Teˇ haˉ teˇ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve chaw, ga piˇ puiˉ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw, chi hk'e ve chaw htaꞈ awˬ to awˬ suhˉ k'awꞈ pa piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ mawˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ, yaˇ nehˬ hk'a shuˍ shuˍ daꞈ jaˇ ve awˬ to awˬ suhˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ luˬ maˇ shiˍ puiˉ ve awˬ to k'awꞈ pa piˇ ve yoˬ. A piˇ k'u hpehꞈ peuˬ ve htawˇ, yaˇ miˇ haˉ hk'a shuˍ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Shu htaꞈ ha k'aˉ leh caˍ piˇ taw piˇ ga piˇ puiˉ ve chaw, to the word of God. Yaˇ nehˬ chaw haˉ paˍ hk'a shuˍ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve htaꞈ na yuˬ gaˇ puiˉ ve chaw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve chaw, chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ to daꞈ jaˇ ve awˬ suhˉ, co co taiˍ taiˍ maˇ luˬ maˇ shiˍ puiˉ ve awˬ to k'awꞈ pa piˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ pa taw, shu tiˇ shu dawˆ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ to awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh piˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ lonˉ shiˍ veu laˇ leh, yawˇ hui htaꞈ haꞈ yuˬ la tuˬ yoˬ. Chi haꞈ yuˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha te taˍ ve suhˉ yehˬ shehˉ yehˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha geh g'a chehˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ leh chaw yaˇ teˇ geh awˬ chawˇ te daꞈ leh, ha lehˬ k'a teˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ ce. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te taˍ ve suhˉ yehˬ shehˉ yehˬ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw awˬ pon gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a g'a te chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha gu taˍ ve laꞈ shawnˍ shi uˉ tcuhˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve, ca te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw G'uiˬsha gu teh taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ leh nyiˇ haꞈ shaˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ. You must remember, Jesus will come again to raise you from death and give you eternal life.